Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allahu ta'ala fi kitabil azim, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Wa qala aidan, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Sadaqallahul azim. Sininna tau matoa malebbiku enrengnge silessureng sellekku engkae hadir. Sitinaja sipaimeng ripatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese araja kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena enrengnge topa akkamasena lao ri pada idi maneng. Natopada engka sirapi isipulu-pulu maddeppu-deppungeng. De' laing akkatta pada engka manekki puranni riona Puang Allah Ta'ala. Sarekkuammengngi napurioki Puang Allah Ta'ala, nailolongeng assalamakengnge ri lino, makkotoparo nailolongeng to assalamakengnge ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Amin. Makkotoparo paimeng salawa enrengnge topa mappassalama rikiringengngi masse lao ri ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi uswatun hasanah yang mancaji akkacioreng lao ri pada idi maneng, nasaba Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naiyisseng massompai ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naisalai appadduangnge natu massompa simata-mata ri sesena Puang Allah Ta'ala. Sininna tau matoa malebbiku maneng enrengnge silessureng sellekku engkae hadir. Alhamdulillah, tidak henti-hentinya kita senantiasa bermuhasabah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas apa yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, baik berupa umur, baik berupa kesehatan, baik berupa harta. Senantiasa kita berusaha maksimalkan sebaik mungkin. Senantiasa ipake manengngi iya manenna pappenyamenna kenikmatan yang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala itu sebaik mungkin. Iyanaro sininna tau matoa malebbiku, makkeda agamata, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Iyaro nasuroki bermuhasabah lao ri pada idi maneng. Rekeng-rekengngi aleta ri munri denapa naidi nairekeng. Okko linoe engka mopi kesempatan nawerengngi Puang Allah Ta'ala untuk rekengngi alewe. Okko matti esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala giliratta sidi irekeng. Makanya sininna tau matoa malebbiku, ada beberapa hal yang penting kita perhatikan takkala engka mopa Puang Allah Ta'ala werengngi kesempatan. Dan itu akan dipertanggungjawabkan nanti okko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Yang pertama adalah umur kita. Umuru'ta iya nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Ya. Siattaunni umuru nawerengngi Puang Allah Ta'ala, itu dipakai untuk apa? Itu akan dipertanggungjawabkan ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, pengamalan daripada ilmu yang kita miliki. Assossoki mattuntu paddissengeng, assossoki simata engka tattamba paddissengetta. Sikira-kira sejauh mana pengamalan ilmu itu? Yang ketiga, kesehatan daripada tubuh kita yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nauringi Puang Allah Ta'ala disinga watakkale, ipake mogaro watakkale madisingnge untuk kemudian senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang keempat, sininna tau matoa malebbiku, waramparang yang kena pakkedallekengngi Puang Allah Ta'ala. Engka dua pi matu pakkutanana waramparangnge ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, iyaro waramparang engkae tapolei makkokkoewi pole tegai assalenna. Iyaro pakkutanana yang harus kita jawab, yang harus kita pertanggungjawabkan. Pole tegai assalenna iyaro waramparatta ro. Apakah jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataukah jalan yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ya, ko laleng napurio me Puang Allah Ta'ala, insya Allah salama'ki. Pura silolongeng iyaro waramparangnge, siaga egana. Pakkutana yang kedua, iyanaritu ipalao tega iyaro waramparangnge. Jadi dua tu pakkutanana iya waramparangnge sininna tau-tau malebbiku. Jadi ri lalenna agamata, agama sellengnge sininna tau-tau malebbiku itu tidak. Tidak ada larangan, de' gaga laranganna agamata untuk mappasipulung waramparang. De' gaga laranganna agamata untuk pamegai waramparang. Bahkan itu dianjurkan. Idi engkae beneta, engkae anakta, bahkan itu dianjurkan untuk mencari. Sarekkoammeng kita menafkahi anak-anak kita, menafkahi istri kita. Tetapi ini, jangan sampai iya pandangan masa depan Nabitta sallallahu alaihi wasallam, saba' engka tu lima pandangan Nabitta sallallahu alaihi wasallam, salah satunya, makkeda Nabitta, "Sayati ala ummati zaman," engka nengka siddi wettu matu ummaku napoji limae perkara, napoji limae passaleng, nallupai limae passaleng. Salah satunya adalah yuhibbunal mala wa yansaunal hisab. Pappojinna lao ri waramparangnge, natakkalupa makkeda iro matti akko seri munrinna Puang Allah Ta'ala engka yaseng esso hisab. De' gaga larangan. Iyami nacceng agamata, jangan sampai nasaba pappojie lao ri waramparangnge, pappojie lao ri waramparangnge, naipigau maneng lalengnge, naijama maneng lalengnge, de' naiperhatikan makkeda hallala ga, de' ga nahallala, la yola maneng, yang penting tercapai itu. Iya. Makessing sa ko mega waramparang, makanja sa. Tetapi iyaro nacceng agamata, jangan sampai menghalalkan segala cara agar supaya tercapai tujuan kita untuk pamegai waramparatta, meskipun dengan jalan yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tau-tau malebbiku maneng enrengnge sesellekku engkae hadir. Nah, iyatona biasa waramparangnge sininna tau-tau malebbiku itu sangat berat. Harus dijawab itu, pertanggungjawabkan matti itu ko seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Pole tegai ipolai, ipalao tegai. Nah, iyatona sininna tau-tau malebbiku, na iya minasangi tau itu biasa tai sukses. Iya ko mega waramparanna tauwe. Iya na mega waramparanna tauwe sininna tau-tau malebbiku ai. Yasenni tau sukses. Jadi berlomba-lomba orang untuk mendapatkan ini. Berlomba-lomba. Tetapi sininna tau-tau malebbiku de' namariga, iya ku iya mula lang yang kena pura Puang Allah Ta'ala. Kemudian selanjutnya, engka seddi hadisna Nabitta sallallahu alaihi wasallam mancaji pappakalitutu maneng lao ri pada idi maneng. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pakkegunai lima perkara sebelum datang lima perkara. Ini ritujunna kita bermuhasabah kepada diri kita sendiri, rekeng-rekengngi aleta, sejauh mana kita manfaatkan waktu kita. Yang pertama, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu masa muda kita sebelum datang masa tua kita. Pakkeguna madeceng iyaro wettu malolota. Inilah waktu muda, masa yang muda, itu satu kenikmatan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita. Pappenyameng maloppo iyaro. Idi gare macoa-coa umuru'e makkokkoe, ipatingngerang-ngerang ro biasa wettutta malolo. Ngerang-ngerang wettutta malolo. Okkoni ro monro pa awatangengnge. Iya, okkoro monro awatangengnge, magalaki je. Iya, okkoro monro adisi-disingengnge wettu maloloe. Iya, jadi sangat disayangkan ini, yako engka tau malolo, de' kasi napakkeguna madecengi. Masa mudanya. Masa muda dipakai hanya untuk bermalas-malasan. Bermalas-malasan bekerja, bermalas-malasan beribadah. Wih, luar biasa ini. Ini akan dipertanggungjawabkan seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Masa muda kita. Sininna tau-tau malebbiku maneng enrengnge sesellekku engkae hadir. Kemudian masa sehat kita sebelum datang masa sakit kita. Iya. Engka nengka siddi wettu matti tu natu madising matteru tae, Pak. Iya, de' natuli madising matteru tae. Engka nengka siddi wettu matu napolei kiasengnge lasa. Iya. Engka nengka siddi wettu. Iya tu ko madising tae biasa, Pak. Magampang maneng napau ada. Iya, magampang maneng. Melo maneng jame gagae. Jadi, biasa tu takkaburu tae ko madising mopi, tapi iya ko nakennani lasa, de' nakan cau pakkulleng. Jadi, naelorangngi agamata, iya wettu madising tae pake memang ni je. Apalagi ko beribadaki makkoe, silaingeng tu iya ko wettu malasata, naiya wettu madisitta na tullona bawang massempajang pa silaingeng. Ko madisingi na tullo mabbere jama, maka kassi. Iko tu malasa, nappaki mello mabbere jama. Jadi, sininna tau-tau malebbiku. Kemudian, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, waktu kaya kita sebelum datang waktu miskin kita. Wettu sogita ri monri de menapa natu maparri. Engka to riwere waramparang mega to ri Puang Allah Ta'ala, tapakkiguna memeng iyaro. Tapakkiguna memeng iyaro waramparang kena werengngi Puang Allah Ta'ala. Nasaba de natuli sogi tauwe. De natuli pada pendapatangnge, Pak, de natuli pada assele lolongengnge, de. Engka nengka sidi wettu matu na manurung. Makkedai gurutta to panrita, iyatu pappedalle itu pada agati lao na siddi bulu. Iya, agati lao siddi bulu. Engka nengka sidi wettu tuka narapi puncakna, engka nengka sidi wettu nano. Idi narasakangngi, biasa tu kapang tadapi maneng puncakna dalle'ta. Iya. Engka sidi wettu, engka sidi wettu matu nano. Kemudian selanjutnya, makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, waktu luang kita sebelum datang waktu sempit kita. Iya, semua orang punya waktu luang. Iya, engka maneng wettu masaginata. Iya. Pak, di sisi yang lain, ya ko purai matu wettu masaginata, engka matu wettu cipita. Iya. Kemudian makanya Nabitta, waktu hidup kita sebelum datang waktu mati kita. Akhirnya sining tau-tau malebbiku. Iyana kesimpulan daripada semuanya, kita gunakan waktu engkana Puang Allah Ta'ala werengngi atuo-tuongeng, nasaba engka siddi wettu matu, natulisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, anrengnge topa iya memang mi amminasai. Iya, iya memang mi amminasai. Tuoki ri lebo'na tanae, sikira-kira mamminasa memang mi lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Nasaba memang satu persyaratan untuk menjadi manusia paripurna. Iya, satu persyaratan untuk menjadi manusia yang sepenuhnya, menjadi manusia yang paripurna adalah dengan jalan kematian. Jadi, parellu ipahang sininna tau-tau malebbiku itu di rupa tauwe, engka tu lima anrong melo ilettuki. Engka lima anrong. Yang pertama, engka anrotta yaseng alam ruh. Iya, sebelum jaji watakkaleta, engka memang ni rohta. Sebelum. Kemudian yang kedua, engka yaseng alam rahim. Tega yaseng alam rahim? Ri wettunna ko mopi babuanna indota, okkoni tu yaseng alam rahim. Iya. Inaro yaseng alam rahim. Jadi nakkeda bawang tu tau ko tu wettanna indota makkeda rahim memang. Itu adalah rahim. Kemudian yang ketiga adalah engka yaseng alam dunia, sama-sama yang kita tempati hari ini. Ini yang dimaksud dengan alam dunia. Iyaro warialatta ro, tau mateta, tau matotta, engka lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, itu sudah masuk ke alam yang keempat, yaseng alam barzah. Iya, sudah ada penghalang antara kita di dunia dengan orang yang ada di sana, alam barzah. Purai napakama Puang Allah Ta'ala linoe matti, napakama Puang Allah Ta'ala linoe. Kemudian semua orang itu dibangkitkan kembali, maka itulah yang dimaksud dengan alam akhirat. Okkoniro matu engka suruga sibawa neraka. Iya makkokkoe engka maneng mupi tokko alam barzah. Pura pikama lino, nappa ibangkitkan tauwe matti. Maka itulah disebut dengan alam akhirat. Makanya anre gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab itu mengatakan, kematian itu adalah nikmat. Iyatu yasengnge amateng pappenyameng naseng anre gurutta Profesor Quraish. Magi nakkeda pappenyameng, kenapa beliau mengatakan kenikmatan? Nasaba alasan beliau, de nerulle rasaka yasengnge suruga, iyako de natu pura mate. Iya, mate pajolo tauwe, nola pajolo amatengengnge tauwe, nainappa yola yasengnge suruga, ilo yasengnge suruga. Iya, yako engka tau mamminasa lao suruga nacia mate, de ga laleng. Iya, pasti yola yasengnge amate, nappa tullo yasengnge suruga. Iya. Sininna tau matoa malebbiku maneng rengnge sesellekku engkae hadir. Sikira-kira iyaro lima perkara yang sangat penting untuk kita maksimalkan sebaik-baiknya. Iya. Sininna tau matoa malebbiku maneng rengnge sesellekku engkae hadir. Kemudian, apa lagi yang harus kita lakukan sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang terus-terus tidak henti-hentinya Allah Subhanahu wa Ta'ala beri kita kenikmatan, nawerengngi je Puang Allah Ta'ala pappenyameng, nawerengngi je Puang Allah Ta'ala kenikmatan yang sangat luar biasa. Apa yang harus kita lakukan? Yang pertama, sininna tau matoa malebbiku, Memperbanyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dena gaga cawi, syukuruki je pabberena Puang Allah Ta'ala. Iya, tasyukuruki. Iya. Nawiringi Puang Allah Ta'ala paddissengeng, nawiringi Puang Allah Ta'ala waramparang, nawiringi Puang Allah Ta'ala jabatan, nawiringi Puang Allah Ta'ala semua anak-anak yang soleh, istri yang soleha. Syukuruki maneng pabberena Puang Allah Ta'ala. Naro nakkeda Puang Allah Ta'ala, "In syakartum la azidannakum." Iya ko musyukuruki pabbereku, natambayaki Puang Allah Ta'ala. Iya ko de'na syukuruki, naseng Puang Allah Ta'ala, "Wala in kafartum inna azabi lasyadid." Majeppu paccalana Puang Allah Ta'ala maserro peddina. Syukuruki pabberena Puang. Cuma sininna tau-tau malebbiku, makkeda menre gurutta Imam Al-Ghazali, iyatu syukuru engka tellung rupa. Iya, na iyatona batena te syukuru pada lain-lain. Iya. Batena te syukuru tu pada lain-lain. Al-Imam Al-Ghazali mengatakan, yang pertama itu engka yaseng asyukuru bil qalbi. Syukur dalam hati. Engka tau syukuru, iya ko syukuru ri Puang Allah Ta'ala, deje natte-atte. Iya, ko milalang atinna, syukuru kai. Syukuru kai. Kemudian yang kedua, makkeda gurutta Imam Al-Ghazali, asyukur bil lisan. Engka yaseng syukur lisan. Syukur lisan. Iya ko napoleki dalle, makkedaki alhamdulillah. Ibu-ibu iya ko polei bapakna majjama na mega dalle napoleng, akkedaki alhamdulillah. Iya ko cedde dalle napoleng, akkeda matokki alhamdulillah. Iya ko degaga dalle napoleng, akkedaki inna alhamdulillah mato. Iyaro itaja, Bu, idi iya ko mo mani haka siddi gaga dalle ipole, akkeda matokki alhamdulillah. Mo degaga makkokkoe, baja pasi nasangadi. Yang penting tu madisi-disimmo. Iya, jadi tasukkuruki manengngi, engkana degagana, tasukkuruki manengngi sininna tau-tau malebbiku. Iya. Itu perbanyak bersyukur kepada. Kemudian makkedai anre gurutta Imam Al-Ghazali, asyukru bil amal. Syukur dalam perbuatan. Iya, koni biasa te sininna tau-tau malebbiku maddupa-rupa batena te syukur. Iya, engka tau syukur inaseng alena, aga sennang ke mappanre. Iya. Mappanre, mattaraktir. Pura je manu kaje pappedalle namari Puang Allah Ta'ala, talokko manre palakko iti e. Talokko manre basu, ya apa taraktir. Tasukkuru maneng biasa. Bahkan biasa engka tau sukkuru naseng alena mapparinung inung, mappewaju-waju e. Sukkuru ro naseng alena. Iye, sukkuru. Tapi lalang alena pura Puang Allah Ta'ala. Jadi maddupa-rupang ke carana te sukkuru sininna tau-tau malebbiku e. Ini syukur dalam perbuatan. Tetapi sininna tau-tau malebbiku ro denre. Pada hakikatnya, iya ko sukkuruki ri pammasena Puang Allah Ta'ala dengan jalan perbuatan, ya biri-biringngi je sesa pappedalle engke nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Ya sidekka-dekkangngi sesa pappedalle iya engke nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Iya. Siladdaki tu ku idi maneng melo tonrengngi pappedallena Puang Allah Ta'ala, siladdaki. Iya, tappalolongi sesa ko masigita. Iya. Iya, ko engka pappedalle nawerengngi Puang Allah Ta'ala, tappalolongi sesa ko masigita, sidekka-dekkangngi je sesa. Iya, iyaro narapi sipasakkarang, tapasu-pasui sakkana. Iya, engka bali bolata kurang mampu, engka nanre ko ele i dena manessa ko tangesso, de'ga nanre ko wenni, dena marigaga, tasidekka-dekkangngi sesa. Iya. Sininna tau-tau malebbiku, itu yang sangat penting. Arti daripada bersyukur. Sukkuruki engka nawereng tubuh Puang Allah Ta'ala makessing, kesehatan makessing. Tapakkegunai kesehatan tubuh makessing untuk senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Cuma sininna tau-tau malebbiku, makkeda Puang Allah Ta'ala, engka mi je tu maderri hala-halangi tae sukkuru. Tega yaseng ka sipa'na rupa tauwe maka ladde kalella yaseng sipa' manu'ah. Tega yaseng sipa' manu'ah, sipa' simata engka tuli mannoko-noko. Deje napaja mannoko-noko. Namo alena nanokoki to. Terutama iya engkae riwereng kekurangan watakkale, we, de napaja mannoko-noko, Puang. Magi je nengka kasi mualengnga inge makkon dega nonri tada kacamata. Puang, magi je nengka mualengnga alinro makkon na dega pada sisa je lo nalapangengngi we. Puang, magi je nengka kasi mualengnga makko, aja natannoko iyaro. Iya. Tatarima madeceng iya tu pabberena Puang Allah Ta'ala. Uppanna-uppanna tanokoki ero sininna tomatoa malebbiku, itu menjauhkan kita kepada sifat syukur. Lebih jauh daripada itu, engka yaseng sifat jazua. Tega yaseng sifat jazua? Pura mannoko-noko. Iyatu naseng Puang Allah Ta'ala sifa'na rupa tau tuli engka simata maddareke. Iya, sifat jazua. Pura manre maddarekewi. Messoi maddareke, apalagi ko maliwasengngi. Iya. Bosiwi maddarekewi, empa majeng tuli bosie. Iya. Serra lampisi maddareke si, empa miki je maggalungnge de si je gaga wae. Mapella maddareke, macekke maddareke. Nadareke maneng tau linoe sininna tomatoa malebbiku, iro sifa'na naseng Puang Allah Ta'ala rupa tau. Inilah yang menghalangi kita untuk senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tasukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku, ada beberapa hal yang perlu kita syukuri. Iyaro denrero paddissengetta nawerengngi Puang Allah Ta'ala, isukkuruki dengan jalan mengamalkannya. Waramparang engkae nawerengngi Puang Allah Ta'ala, isukkuruki dengan jalan, denre salah satunya adalah yassidekkangngi. Nasaba uppanna-uppanna de naipakkoro sininna tomatoa malebbiku, itu akan memunculkan banyak sifat-sifat yang tidak baik. Manapompo sifat makalallaing ko tu laleng atitta. Iya ko de gaga ero sifat sukkuru'e. Nia tonaro pasenna anre gurutta atau panritae, makkeda iya ko ritujunna tu waramparangnge irita, de naweddikki tu cenga lao yase. Iya, de naweddikki cenga lao yase. Cukuki lao yawa. Aga maksudna itai mariawa? Iya, iritai mariawa narekko urusan waramparang, kecuali ko urusan paddissengeng sibawa urusan takwa, teppa de namarigattung cenga lao yase. Iya ko urusan teppa paddissengeng ketakwaan cenga lao yase muki. Engka tau makessing teppa'na, makessing ketakwaanna, makessing ibadana, naidi de namarigaga, cengaki lao yase. Iya ko urusan waramparang, naseng anre gurutta to panritae, cukuki lao yawa. Engka bolata biccu-biccu, aja tiro tau maloppoe bolana. Ita iyaro tau degae bolana. Mumpo tu sukkurukangngi. Engka otota, ototo, aja tiro oto barue, tita iyaro tau mammotoroe kasi. Engka motorota, aja tita iyaro tongke oto, tita engkae sepedana. Itu akan memunculkan sifat syukur dari kita. Iya. Nasaba uppanna-uppanna sininna tomatoa malebbiku, naiyaro iyako urusan waramparang natu melo cenga lao yase, ai. Aga sana de nasalaiki tu siri ati. Iya. De nasalaiki tu siri ati. Naiya tona siri ati sininna tomatoa malebbiku nacca ladde tu Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wala tatamannau ma faddalallahu bihi ba'dukum ala ba'dih." Kede Puang Allah Ta'ala, aja je naseng musiri atiwi, narekko engka natamba-tambai Puang Allah Ta'ala ri pallawangetta. Aja tasiri ati narekko engka natamba-tambai Puang Allah Ta'ala ri pallawangetta. Na iyatona yasengnge sifat iri hati sininna tomatoa malebbiku, tau masolang metto atinna itu. Iyako engka tau masiri ati lao ri idi, de napaja. Nasolangiki. Pekkui-pekkui carana sarekkuammengngi natu masolang. Pekkui-pekkui carana. Agi-agi carana nasolangiki iyako engka tau masiri atiki. Tetapi marepa upasang makkeda, engka tu pasanna tomatoatta tu makkeda, uppanna-uppanna tonro ko lanrangnge. Na de'gaga tau masiri atiki, makkeda tomatoatta salai itu lanrang. Aga bettuangenna, Pak, iyako engka tau masiri atiki, itu berarti kita punya kelebihan, keistimewaan dibandingkan dengan orang lain. Iya, engka keistimewaan tu. Iyako mappulo-pulo taunni monro lanrang, okko na de'gaga tau masiri atiki, ai. Tasalai iyatu lanrang. Nasaba magi kita tidak mempunyai kelebihan daripada orang tersebut. Jadi di sisi yang lain, iyako engka tau masiri atiki, kita perlu waspada, tetapi di sisi lain kita perlu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena adanya kelebihan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Sininna tomatoa malebbiku maneng rengnge sesellekku engkae hadir. Niga biasa tau masiri ati, Pak? Niga biasa tau masiri ati, Bu? Iya, niga biasa, Bu? Iya. Tania tu tau mabela, Bu. Iya, tania tau mabela pada-padatta mo. Iya. Pada-padatta. Pada-padatta mabbali bola, pada-padatta massilessureng, pada-padatta pegawai, pada-padatta pakkantoro, pada-padatta ustaz. Biasa de' gaga to tanggungi alena, Bu. De' apa? De' gaga. Iya, de' gaga to tanggungi alena leppa pole ri siriatie. Makanya de' gaga to tanggungi alena leppa pole ri rasa siriatie, parellu ibolai pabburana. Aga pabburana, Bapak-bapak sekalian? Perbanyak membaca zikir alhamdulillah. Aja nasalaiki alhamdulillah. Aja nasalaiki alhamdulillah. Iya je nengka natamba-tambai cedde Puang Allah Ta'ala ri pallawangatta, kadaki je alhamdulillah. Aja nagaga ada-ada yolona, aja nagaga ada-ada monrinna. Nasaba sininna tau matoa malebbiku, uppanna nengka ada-ada yolona, engka ada-ada monrinna. Nabawaki ibelisi e masiri ati. Pura malli oto bali bolae, mappassu oto ije ri wenni bali bolae. Pajero. Wah, iya, passu oto memang itu iwenni. Tapi nacicil mi atu. Ih, maga mana ko nacicil? Tania tu idi nasuro wajai. Iya. Aja na ipau makkoro, Bu, di. Iya, aja na ipau makkoro, aga pale ipau, Bu. Yang kadinga karebai, engka na Puang Allah Ta'ala tambah-tambai cedde pole ri pappedalena Puang Allah Ta'ala, kada bawani alhamdulillah. Napaleppaki Puang Allah Ta'ala pole sipa siriatie. Imu puncu je bawang. Iya, kadani bawang alhamdulillah. Iya. Wih, anu naseng, dottingka bolana iwendi, nabangun si mancaji tellu tingka. Tingka eppana mancaji wale. Ai, massu memang itu di banna iwenni. Wih, aja na naipau mappakuro. Akkada bawani alhamdulillah. Insya Allah sininna tau matoa malebbiku. Iya ku ye sikiri alhamdulillah. Sininna pappojena punna Puang Allah Ta'ala. Insya Allah napaleppaki Puang Allah Ta'ala pole riasengnge sipa siriati. Iya ko napaleppaki Puang Allah Ta'ala pole riasengnge sipa siriati, insya Allah engka itu napancajiwi saba nawedding tattamba sukkuruta ri Puang Allah Ta'ala. Sininna tau matoa malebbiku maneng rengnge silessureng sellekku engkae hadir. Kemudian selanjutnya, de' nagaga cau'i. Yang pertama, de' kita selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, yako tu melo lo tuju, pakessingi wettu engkae nawerengngi Puang Allah Ta'ala, tingkatkan kualitas daripada ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tingkatkan kualitas ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro denre pappakalitutuna Puang Allah Ta'ala, Bapak-bapak sekalian. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu, ittaqullah." Eh, sininna tau mateppe'e, ittaqullah, bertakwalah kepada Allah. Namateppu Puang Allah Ta'ala tau mateppe'e sibawa takwa ri Puang Allah Ta'ala. Ya ayyuhalladzina, natampaki Puang Allah Ta'ala idi tau mateppe'e, eh, sininna tau mateppe'e, ittaqullah, bertakwalah kepada Allah. Biasa makkeda tau, de'ga pale naseng ko mateppe'ni tau yang pasti bertakwa. Iya, de', Pak. Engka tau mateppe', mateppe' naseng alena tapi de' namitau. Iya. Engka tau mangaku naseng alena selleng. Mateppe' ri Puang Allah Ta'ala naseng alena, baik secara hati maupun secara lidah. Tetapi iyaro pangkaukenna tidak mencerminkan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' napigau'i passurona Puang Allah Ta'ala. De' nanirini irna pesangkang Puang Allah Ta'ala. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan, "Ya ayyuhalladzina amanu," eh, sininna tau mateppe'e, ittaqullah, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ateppeki ri Puang, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko pabbasa Ogi iye takwa, sininna tau matoa malebbiku, makkeda te mitau. Iya, tenroki mitau, koki Puang Allah Ta'ala mitau. Iya ko mitauki ri Puang Allah Ta'ala, semakin kita takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semakin kita dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, iya koki Puang Allah Ta'ala mitau. Iya biasa koki asujangangnge mitau, penneki mitau ko asujangangnge, penneki mabela. Iya. Iya koki ulae mitau, penneki mitau ko ulae, penneki mabela. Tapi pasilenganna sibawa tau ri Puang Allah Ta'ala, penneki mitau ri Puang Allah Ta'ala, penneki macawe pole ri Puang Allah Ta'ala. Makanya dalam artian lain, makkeda iyako engka pakkulleng untuk pigau iya manenna napparentangi Puang Allah Ta'ala, engka tona pakkulleng untuk niniri iya manenna nappesangkangi Puang Allah Ta'ala, maka itulah yang disebut dengan takwa. Sininna tau matoa malebbiku maneng rengnge silessureng sellekku engkae hadir. Wal tanzur nafsu ma qaddamat lighad. Pada taparessai aleta. Pada takapesai aleta makkada bokong aga na kira-kira pura ipassadia untuk ibawa matti mangolo ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyatona salah seddi ayat ini nasuroki bermuhasabah. Iparessai alewe, makkada bokong aga na di kira-kira pura passadia. Aja na, iya ko engkamu, aga senna, ranna-ranna makkukku bapak-bapak sekalian, de natu tuo silolona, insya Allah de natu tuo silolona. Tega yaseng tuo silolona, de gaga pencapaian, de gaga target. Bahkan iya tau makessingnge bapak-bapak sekalian. Apalagi makkukku tama bulan Muharram, Pak. Iya tau makessingnge tu perencanaanna, narencanakan memang ni makkada deceng aga je rume pigau 1 tahun yang akan datang. Makessing rencanakan memang makkoro, Pak. Deceng aga je ro melo ipigau 1 tahun yang akan datang. Wal tanzur nafsu ma qaddamat lighad. Bokong aga kira-kira pura ipassadia untuk ibawa matti mangolo ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Karena mau tidak mau, suka atau tidak suka, pasti engka manengngi melo lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi, de' nagaga caui bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, Ibu, tapamegaiwi takakellai, pamegai deceng takkabua, naikura-kurangi jae. Iya. Pak, memang sininna tomatoa malebbiku, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Kullu bani Adam khata." Tungke-tungke tu anak apo, na anrona memang atassalangnge. Tapi sikira-kira sebagai muslim yang baik, aja na mega ji atassalatta, yabbona iya decetta. Kalau kita mau husnul khatimah, tapamega-megai deceng tabbua, takura-kurangi ero jae. Iya, ko de' nairulle cappuri siseng. Tapamegai deceng takkabua. Itu na sininna tomatoa malebbiku. Kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, berusaha untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa may yattaqillaha wa yaj'al lahu makhraja." Nigi-nigi tau bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan jalan keluar daripada setiap masalah-masalah kita. Iya. Ibu, engka ga tau ko de' gaga masalahna, Bu? Engka maneng masalahta, Bu, to? Iya, engka maneng. Pakkantoro engka masalahna, pabbengkele engka masalahna, guru engka masalahna, ustaz engka metu masalahna. Pada lain-lain maneng mi masalahta. Iya, engka maneng masalahta. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan kita jalan keluar, nawerengngi Puang Allah Ta'ala laleng massu pole ri masalahta, yaku engkaki jami ro yasengnge tau ri Puang Allah Ta'ala. Takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Siapa yang bertakwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan rezeki yang tidak disangka-sangka. Iya. Dalle tanri sakna-sakna. Iya, nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Ya. Banyak sekali. Iyatu ko dalle sakna-sakna, Pak. Itu biasa-biasa saja. Irissa rekeng. Gajinna pegawai ya biasa irissa kada seko juta tarima siulangnge. Gajinna guru irissa seko tarima. Tetapi di antara rezeki yang jelas itu, irissengnge rekeng engka ukkutu dalle tanri sakna-sakna. De' metoni irissa-rissa, de' gaga metto paseng, tappa engka bawang mi je mangantarakengngi. Iya, engka bawang mi mangantarakengngi. Iya, itulah yang sangat luar biasa sininna tomatoa malebbiku kalau kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi biasa engka tau makkutana, Pak. Biasa makkutana na maddereke to. Makkeda, "Ustaz, magi ji pale naseng anu, namoje massempajanna detto. Detto nappuasa." Tetapi tuli makanja'mi ajere rita dalle'na. De' ajere napaja menre dalle'na. De' napaja menre jabatanna je'ro. De' namanessa sempajanna, de' namanessa ibadana, de' namanessa ketakwaanna ri Puang Allah Ta'ala, tapi sallang. Ti menre mi dalle'na. Sininna tomatoa malebbiku, yakko engka mappakkuiwi, awas. Itu bukan nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tennia nikmat asenna iyaro. Tennia pappenyameng asenna iyaro, Pak. Engka istilahna ko agamata iyaro, yasengngi istidraj. Namanya istidraj, itu bukan nikmat. Tega yaseng istidraj? Pancingan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada orang tersebut yang seolah-olah itu adalah nikmat. Pada-padami pappenyamengnge, tapi tania pappenyameng, hanya sekedar pancingan iya engka nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Makanya, iya ko engka tau mabela ri Puang Allah Ta'ala, penne iya leng pappenyameng, penne iya were waramparang, na penne mabela to ri Puang Allah Ta'ala, itu bukan nikmat, tapi itu adalah istidraj. Istidraj asenna iro, Pak. Istidraj asenna iyaro, Bu. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, iya ko tau mappakkue yale-yale waramparangnge, iya ko tau mappakkue yale-yale jabatangnge, yaleng pappenyameng yang seolah-olah itu adalah nikmat. Engka nengka siddi wettu matu matanre naseng alena pappenyameng engka iwerengngi, takko napabua bawang Puang Allah Ta'ala, maga kira-kira rasana. Napabua Puang Allah Ta'ala. Iya, makanya sininna tau matoa malebbiku, biasa tu nala istilah tau matoatta makkada, irita menre tanrita no. Irita menre tanrita no. Biasa tu engka istilah mappakkoro. Irita menre dalle'na tanrita no. Tau tappa tabbussu bawang. Makanya sininna tau matoa malebbiku, banyak kita lihat. Iya, pejabat-pejabat yang tidak amanah dalam menjalankan tugasnya itu ujung-ujungnya biasa natikka polisi, korupsi dan sebagainya. De, silolona tau maloppo, silolona tau mega waramparanna, tappa silolona to tau mancaji mariawa. Itu banyak kita saksikan. Makanya sininna tau matoa malebbiku, hati-hati ini istidraj. Itu bukan nikmat, tetapi itu adalah pancingan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka guru tepari temakan, itu bukan perhatian daripada Allah Subhanahu. De na jadi sebenarnya perhatikan Puang Allah Ta'ala. Iya, de na perhatikan Puang Allah Ta'ala tau mappakku itu. Iya. Sininna tau matoa malebbiku maneng rengnge saya salakku engka hadir. Maka dari itu, marilah kita bersama-sama bermuhasabah. Pikiri-pikirikiwi aleta, makkada deje tu natumelo tu tarru ko linoe, dena irisseng masa beberapa tahun yang lagi yang akan datang, dena irisseng makkada lettu tega jangkana umuruta. Makanya ro denre urampengki, pergunakan sebaik-baiknya umur yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita, perbaiki sebaik-baiknya kesehatan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita, pergunakan sebaik-baiknya semua kenikmatan yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Gunakan nikmat harta yang Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita sebagai jalan untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapancajiwi iyaro waramparang engka nawerengngi Puang Allah Ta'ala laleng untuk macawe ri Puang Allah Ta'ala. Pada-pada ni saliweng nawerengngi Puang Allah Ta'ala dalle motoro, ipake motoro untuk makkasiwiang mabbere jama. Pakkeguna iyaro pasangan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita sebagai jalan untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gunakan, manfaatkan wija-wija engkae napakkedallekangngi Puang Allah Ta'ala sebagai jalan untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kenikmatan yang paling besar adalah di saat kita mampu dekat taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wallahu tawalla shalihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.